Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi al-muridi khairan liman fid dini tafaqquh. Farafa'a sya'nal ulama'i wa a'ta kulladhi haqqin haqqah. Wa ja'alal fiqha tariqal musila ila ridah. Was-sabila al-muaddiya ila ittiba'i habibihi wa mustafah. Wassalatu wassalamu ala man hatha ala al-fiqhi wa ja'alahu fid dini al-imad wa basyara man 'allama wa ta'allama wastafadha bisuhulati tariqi ila jannatil khuldi yaumal ma'ad wa ala alihi wa sahbihi alladhina amilu bima alimu wa kanu fi awwali saffin fi majalisil ilmi wal jihad. Amma ba'du. Para hadirin, para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, alhamdulillah dalu punika kita sedaya dipun paringi pitulung hidayah taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi rawuh kita estu-estu pinaringan ridha saking Allah Subhanahu wa taala. Lan dalu punika kita sedaya tetep dipun paringi keberkahan lan sak teruse diparingi keberkahan umur, keberkahan rizki, keberkahan keluarga, keberkahan waktu, lan mugi-mugi kita sedaya termasuk tercatat sebagai hamba-hamba Allah ingkang pandai bersyukur. Allahumma amin. Monggo kita wiwiti ngaos dalu punika kanthi waosan suratul Fatihah. Kita berharap mugi-mugi sedanten niat baik kita, hajat-hajat kita ingkang sae dipun qabul kalian Allah Subhanahu wa taala, lan sedanten saking kita ingkang tasik dereng dipun paringi kesehatan, tasik dipun ganjar sakit, mugi-mugi dipun paringi sabar lan dipun sembuhkan kanthi sempurna kalih Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi kita sedaya keluarga kita dipun buka atinipun kalih Allah Subhanahu wa taala, dipun paring kesabaran, keberkahan, lan mugi-mugi kita sedaya dijogo selalu kalih Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawasala fi shalih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, saderenge kula nyuwun pangapunten niki wau nembih mawon dipun bel kalian Guson bahwa beliau ingkang sampun siap, sampun berangkat dugi Mboreh niki wau longsor, terus kalian petugas dikengen balik, sing jelas mungkin 1 jam ke depan lagi saged dilewati, sehingga tidak memungkinkan beliau meneruskan perjalanan teng mriki. Kita doakan mugi niat baik beliau, niatan kita kangge ngaos tengene Guson dipun paringi qabul kalih Allah Subhanahu wa taala. Niat baik niku dipun catet sebagai niatan ingkang dicatat sebagai kebaikan yang sempurna, lan misalkan dalu niki kita dereng saged ngaos tengene Guson, mangke mugi-mugi minggu depan atau wekdal ingkang lintu saged malih ngaos kalih guru kita Guson Ani Mahfud. Allahumma amin. Dados niku akhiripun kula napa dipun suwun dikengken badali, meskipun lek cara ilmu nahwu niki disebut dengan badal ghalat, badal sing keliru nggih. Ganti ini kudune lak sing sepadan nggih, sing mempunyai keilmuan yang sepadan. Nah, ternyata sing ganteni gur namung kula, sehingga nggih
Niki nyuwun pangapunten mugi-mugi jenengan sedaya ridho ketika Gusun niki ingkang mesti ngaos dalu punika kula ingkang ngentosi. Ngoten nggih. Niki ridho lila napa mboten? Lek mboten kula tak mudhun. Nggih, karuane ngoten lho. Bismillahirrahmanirrahim. Meneruskan mawon ingkang kita bahas saderengipun nika sampun kita membahas masalah napa Fatihah nggih. Maos suratul Fatihah kanthi bener kanthi sae niku kedah dipun usahakan karena niki merupakan rukun qauli. Rukun qauli niku rukun yang harus diucapkan, yang harus dibaca. Ketika orang membaca disebut dengan membaca niku adalah ketika bisa didengarkan niku jenenge maca. Tapi lek orang membaca tapi tidak bisa didengarkan niki jenenge duduk maca, batin. Nah, jenenge maca niku kudu iso dirungokno. Lek gak iso dirungokno jenenge batin. Nah, maka ketika salat niku ketika kita mengucapkan rukun-rukun qauli mulai takbiratul ihram sampai Fatihah, terus kemudian tahiyat akhir, kemudian membaca salam niku semuanya harus bisa didengarkan oleh diri sendiri minimalnya mekaten. Dengan begitu maka itu sudah disebut dengan membaca. Niki lek mboten krungu awake dhewe misalkan Allahu Akbar maca Fatihah niku dibatin ngoten nggih muni tapi dibatin. Atau dibaca tapi tidak bisa didengarkan minimal oleh diri sendiri. Jadi sangat pelan. Kayak bisik-bisik ngoten niku. Nah niku nggih tidak cukup. Niki tidak cukup. Sehingga itu belum sah untuk memenuhi persyaratan keabsahan orang membaca suratul Fatihah. Ngoten. Lajeng rukun saklajengipun nggih niku sak sampunipun sekedap Al-Fatihah niku mangke memang rukun qauli saking salat. Tetapi ketika seseorang niku berstatus sebagai makmum masbuk ingkang tidak cukup waktunya untuk membaca suratul Fatihah, maka Fatihahnya dipun tanggung kalih imam. Jadi imam niku menanggung bacaan makmum. Karena menanggung maka tanggung jawabnya imam menjadi besar. Maka kalau maka seorang imam harus mempunyai kemampuan baik di dalam membaca suratul Fatihah. Lajeng Allah yatakhallala kula nerusaken sekti ingkang berkaitan kali Fatihah niki ada yang perlu kula sampaikan. Al-hukmu idza ajaza 'anil Fatihah. Hukum untuk orang ingkang tidak mampu membaca suratul Fatihah. Misalkan orang gak mampu membaca Fatihah, misalkan tas mlebu Islam atau jauh dari orang muslim. Lah ya napa niki? Wajaba alaihi ta'allumuha wa hifdzuha. Pertama, untuk orang yang tidak mampu membaca Fatihah wajib baginya untuk belajar dan menghafalkannya. Wajib hukumnya belajar dan menghafalkannya. Yang kedua, fa illam yahfadha wajaba kitabatuha fi waraqatin yaqra'u minha. Ketika tiang niku sudah belajar tapi durung apal, maka wajib baginya untuk menulis suratul Fatihah itu di kertas, kemudian ketika sholat membaca tulisan tersebut. Ngoten nggih, maca, salate maca. Fa in ajaza qara'a sab'a ayatin la tanqusu hurufuha an hurufil Fatihah. Ketika tiang niku tidak mampu, gak mampu membaca napa jenenge Fatihah, ya nuk maca ya gak iso, maka dia harus membaca 7 ayat yang jumlah hurufnya niki tidak kurang dari huruf dari suratul Fatihah. Nggih maca 7 ayat yang
jumlah hurufnya tidak kurang dari huruf dalam surat Al-Fatihah. Nah, wal afdal kaunuha mutawaliyah, yang paling utama ayatnya niku adalah berturut-turut nuli-nuli. Misalkan gak apal Fatihah, apal kulhu, ngoten nggih. Ya, kul huwallahu ahad niku lak namung 3 ayat. Pinten 4 nggih. Niku misalkan jumlahnya mungkin sepadan niku lek maca kulhu napa ping kalih napa ping 3. Nah niku boleh mengganti bacaan Fatihah dengan kulhu. Nah, ngoten. Lek tetep mboten saged, pancen belas ora tau ketok tulisan Arab, ora tau dekat dengan orang muslim, fa in ajaza qira'a sab'at karin la tangkusu hurufuha anil Fatihah. Membaca 7 bacaan zikir ingkang jumlah hurufnya tidak kurang dari hurufnya suratul Fatihah. Misalkan maca apale apa bismillah, yes bismillah bismillah bismillah. Niku kira-kira jumlahnya sesuai dengan hurufnya Fatihah. Dia maca bismillah bismillah. Lah bismillah apal bismillah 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 ngoten saged diganti niku. Lek tetep boten saged, nah ini tetap diberikan solusi. Di Islam niku ngoten niku. Semua kebutuhan itu ada solusinya. Semua kewajiban itu ada solusinya. Ketika tidak mampu sama sekali ya napa fa in ajaza waqafa biqadriha. Lencen gak iso belas, maca ya gak iso, muni zikir ya belas gak iso. Berdiri seukuran dengan bacaan suratul Fatihah. Wis pokoke ngadeg, meneng, ngadeg, ukuran ngadege kaya ngadege wong maca suratul Fatihah. Nah niku pun cukup. Nah, ngoten. Niku nggih, niku permasalahan ketika tiang niku tidak mampu membaca suratul Fatihah. Lah Fatihah niku mempunyai 25 nama. Suratul Fatihah niku saking afdolnya niku sampai punya 25 nama. Nggih di antaranya nggih, namung di antaranya mawon ada Fatihatul Kitab, ada Ummul Quran. Biasanya mari kita baca Ummul Kitab atau Ummul Quran. Terus disebut lagi Sab'ul Mathani, 7 ayat yang diulang-ulang. Sab'ul Mathani. Wonten malih disebut dengan Alhamdu. Surat apa itu? Surat Hamdu. Nah, surat Alhamdu niku surat Fatihah. Jadi ana wong maca apa? Surat Alhamdu iku lho. Nah niku berarti surat Al-Fatihah. Atau surat Al-Kafiyah. Kafiyah niku surat sing mencukupi. Nanti kita baca Fatihah niku sudah mencukupi untuk semua kebutuhan kita sebenarnya. Makanya ketika Al-Qur'an niku disebutkan, ketika Al-Qur'an niku sejumlah semuanya niku, kalau diringkas niku di dalam suratul Fatihah itu sudah mencakup semuanya. Maka disebut dengan kafiyah. Diringkes malih niku dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Lek diringkes malih dalam lafadz ba-nya Bismillah. Kalau diringkes malih dalam titiknya ba. Nah, titiknya ba. Jadi titiknya ba niku maksudnya napa? Bahwa segala sesuatu itu bermula dari satu titik. Napa? Gusti Allah. Jadi semua hal itu bermula dari satu titik, yaitu Gusti Allah. Apapun kita, makanya sampai onten ulama yang mengatakan ketika seseorang itu melihat kepada sesuatu gak ketok Gusti Allah, niku orang itu disebut orang fasik. Wonten ulama sing ngendika ngoten. Ndelok sembarang kok gak ketok Gusti Allah, niku disebut orang fasik. Napa maksudnya? Ketika kita melihat segala sesuatu niku ketok bahwa itu adalah ciptaan Gusti Allah. Misalkan kita ndelok wit, ngoten nggih, wit iki kok cek apike kelir iso kaya ngene. Wong mek kadar suket iso rega jutaan, misalkan ngoten nggih. Mek kadar suket ya rega ngene iki gawenane Gusti Allah. Karepe Gusti Allah untuk memberikan rezeki kepada orang yang punya tanaman seperti itu. Ini ketok terus ning Gusti Allah. Ketok ana wong gendeng ngoten niku, ya Allah ngene iki lho gawenane Gusti Allah.
Ngono wong gendeng niku ya ora tau ngombe vitamin, ora tau kamben ya sehat ya gak tau lara. Ngoten niku gawenane Gusti Allah. Wong sing jaga ngombe lek gak banyu mateng ya ora gelem, mangan lek ora dimasak ya ora gelem. Ngoten niku ya isih pangah lara. Nggih. Lah niki kabeh ketok semua itu adalah ciptaan Gusti Allah. Nah, makanya ketika kita niku wonten pandangan bahwa segala sesuatu itu adalah ciptaan Gusti Allah, kita tidak akan meremehkan segala sesuatu. Makanya kali Allah niku dipun gambarkan, innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah itu tidak malu ketika memberikan contoh penciptaannya itu adalah seekor nyamuk. Nggih. La yastahi ayyab riba matalama ba'udah. Allah itu tidak malu ketika menunjukkan kepada seseorang tentang kekuasaan Allah itu adalah menciptakan nyamuk. Mosok apa jenenge lek wong niku lek gaya-gayan kan ndudono sing gedhe nggih. Oh, Indonesia iso gawe pesawat. Nggih, iso gawe pesawat mak nggih motor ya mesti iso ae, ge sombong-sombongan barang sing gede. Gusti Allah niku iso gawe sembarang kalir. Tapi sing dicontokne ndak malu adalah bentuk napa? Niki wau nyamuk. Nggih, karena nyamuk niku nggih barang sing cilik sing gak iso dicontoh gawene. Gawe patunge mon mboten saged nggih. Patung nyamuk mon gawene angel. Nggih, mbok nomo malih ngekeki nyawa, nomo malih ngekeki iki manuke nyamuk ki sak pira. Nggih. Nah, mesine kan ya duwe kelamin, ya duwe jantung, ya duwe usus, nggih macam-macam nggih. Nggih patunge tok niku pun angel. Lah niki mangkane Al-Kafiyah suratul Fatihah niku disebut dengan suratul Kafiyah. Atau yang disebut lale Al-Wafiyah. Di Al-Wafiyah. Waqiyah Al-Wafiyah atau Asyafiyah yang menyembuhkan. Jadi makanya wong niku biasanya kita bacakan suratul Fatihah untuk beliau yang sedang sakit. Dan niku nggih memang Fatihah niku nggih punya khasiat nggih ngoten niku. Karena Al-Qur'an sendiri wa nazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Dan Quran itu diturunkan juga salah satu fungsinya adalah untuk menyembuhkan. Nah, makanya wonten ruqyah niku kan napa? Ruqyah niku adalah berobat menggunakan Al-Qur'an. Nah niku justru pertama nggih justru niku sanes obat. Nggih, sanes obat yang pertama untuk menyembuhkan adalah Al-Qur'an. Karena itu sudah nas, sudah disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun lajeng sakniki berkaitan kalih basmalah. Nah, maca bismillah. Ya napa maca bismillah niku? Ngeten. Hiya ayatun minal Fatihah. Basmalah adalah salah satu ayat dari suratul Fatihah. Jadi ketika tiang niku membaca Fatihah tanpa basmalah, menurut ketika kita menggunakan madhabnya Imam Syafi'i, maka sholatnya tidak sah. Jadi untuk menggunakan satu madhab itu adalah secara keseluruhan satu qodiyah. Jadi sholat mulai syaratnya, rukunnya, sampai yang membatalkan harus ikut satu imam. Mboten kenek gonta-ganti imam untuk satu qodiyah. Nah kalau berganti imam untuk satu qodiyah itu namanya tasahul atau talfek. Tasahul itu golek gampangnya atau talfek niku mencampur. Niku mboten angsal. Mboten angsal. Misalkan wudu'e melok Imam Syafi'i carane, tapi sing membatalkan melok Imam Malik niki mboten angsal. Harus satu qodiyah satu imam. Nah niki biasanya kalau kita haji atau umrah itu biasanya untuk wudu'nya itu kita pindah tidak menggunakan mazhab Syafi'i. Kenapa? Karena sulit ngutik wong wedok batal kalau Imam Malik mboten. Tapi wudu'e nggih carane kudu melok Imam Malik. Nah termasuk untuk masalah Fatihah, masalah sholat itu kita mengikuti satu madhab. Kalau umumnya di Indonesia dan seluruh dunia ini paling besar madhabnya adalah madhab Syafi'i. Napa? Basmalah merupakan bagian dari suratul Fatihah.
ayatun minal Fatihah wa tusannu fi awwali kulli suratin illa suratal Taubah. Dan disunahkan membaca basmalah itu di setiap surat kecuali surat Taubah atau surat Baroah. Baro'atum minallah niku nggih. Nah, niku surat Taubah niku tidak disunahkan membaca suratul Fatihah, tidak disunahkan membaca basmalah. Kenapa kok tidak disunahkan membaca basmalah? Memang yang pertama karena nasnya begitu. Jadi tidak disunahkan. Yang kedua, alasannya kenapa kok tidak disunahkan? Karena basmalah itu merupakan bentuk rahmat, bentuk kalimat-kalimat yang menyenangkan, bentuk kalimat-kalimat rahmatnya Allah kepada makhluknya. Sementara surat Baroah itu isinya adalah mengandung perlawanan kepada orang-orang munafik dan orang-orang kafir. Jadi gak pantas orang munafik, orang kafir diberikan rahmat yang sebegitu agung dari Allah. Nggih, kalaupun diberi niku istidraj napa pengelulu ngoten. Niku nggih. Jadi niku kenapa tidak disunnahkan membaca basmalah di awal surat Baroah atau surat At-Taubah. Fatahrumu fi awwaliha, bahkan diharamkan, tidak disunahkan bahkan diharamkan fi awwaliha di awalnya surat Baroah. Wa tukrahu fi asnaiha, tapi lek maca mulai tengah-tengah. Jadi mboten di awal Baroah, di tengah-tengah surat Baroah itu hukumnya namung makruh menurut Ibnu Hajar. Wa tukrahu fi awwaliha wa tusannu fi asnaiha indar Romli. Kalau menurut Imam Romli disebutkan bahwa awal surat Baroah itu tidak haram tapi makruh. Untuk di tengah-tengahnya tetap hukumnya sunnah. Niku menurut Imam Romli. Kados niki napa biasa tengene tibak niku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Niku akhir surat Baroah. Niku kalau menurut Imam Romli tetap disunnahkan. Ngoten. Di tengah-tengahnya tetap disunnahkan. Kalau menurut Imam Ibnu Hajar niku hukumnya makruh. Kalau menurut Imam Romli hukumnya sunnah. Meskipun di tengah-tengah pokoknya tidak di awal surat Baroah. Nggih laqad jaa niku akhir surat Baroah niku manfaatnya kathah sanget. Bahkan para ulama menyebutkan sak durunge mantun subuh kalih mantun maghrib maca niku napa maca laqad ja'akum rasulun minallahi niku laqad ja'akum niku ping gangsal niku awet nom. Ngoten nggih. Jare anti aging. Nggih. Wiritan anti aging maca niku napa? Laqad ja'akum 5 kali setelah subuh, 5 kali setelah maghrib. Nah, niku laqad ja'a niki rata-rata wis hafal. Soale napa? Biasane lek arek cilik dibaan to. Nah, dibaan kan maca laqad ja'akum niki rata-rata hafal. Cuma biasane sing mburi niku sing karena kalau ditibak niku sampai berhenti teng ngene. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu niku mboten diwaca biasane. Lah niku diwaca. Pun hurufnya suratul Fatihah itu ada 155 huruf. Ketika Maliki Yaumiddin tidak pakai alif. Jadi Maliki Yaumiddin niku 155. Tapi kalau dibaca Maliki Yaumiddin itu jumlahnya 156. Angsal dua-duanya memang mutawatir. Ada yang menyatakan Maliki Yaumiddin, ada yang Maliki Yaumiddin. Ngoten. Wa'adatul hurufi allati laisat fil Fatihah sab'atun. Nah, jadi ada 7 huruf yang tidak masuk dalam surat Fatihah. Jadi sa mboten nonton jim, kha, za, shin, ra, fa niki mboten nonton teng suratul
Fatihah. Di jenengan golek isak di mulai basmalah sampai terakhir mboten nonton. Wonten sin lek sa mboten nonton, jim mboten nonton. Jim, kha, za, shin, ra, fa. Nah, niki mboten nonton teng ngene suratul Fatihah. Pun mata yasqutu wujubul Fatihah. Kapan suratul Fatihah niku gugur kewajibannya? Nah, ini kan Fatihah di sini kan rukun qauli. Kapan kewajiban itu bisa gugur? La tasqutu al-Fatihatu abadan illa fi halatin wahidatin wa ya halatul masbuk. Suratul Fatihah tidak akan gugur selamanya kecuali dalam satu kondisi. Kapan? Wahya halatul masbuk, yaitu pada waktu makmum masbuk. Hanya makmum masbuk yang nanti akhirnya bacaan suratul Fatihah niku tidak gugur, tidak wajib lagi. Ngoten nggih. Niku alasannya para ulama ya hadis yang digunakan adalah ketika Kanjeng Nabi niku dalam keadaan rukuk, sahabat ada yang tertinggal, kemudian ketika nyusul itu masih dihitung rakaatnya. Berarti napa? Berarti Fatihah masbuk itu nanti tidak ketika makmum masbuk yang tidak memungkinkan maka tidak membaca suratul Fatihah. Pun ini sampun kita singgung sekedhik nggih masalah makmum masbuk. Sampun niku ingkang berkaitan kalih napa Fatihah. Rukun yang kelima ar-ruku'. Di rukun salat yang kelima adalah napa? Ruku'. Jadi sing pertama takbiratul niat, terus takbiratul ihram. Terus ngoten-ngoten napa? Membaca suratul napa qiyam berdiri nggih. Terus membaca suratul Fatihah, terus niki napa? Ruku'. Napa ruku' niku al-inhina merkungkung. Ini disebut dengan ruku'. Merkungkung. Napa merkungkung niku inhinaul musalli bilal inhinas. Merkungkungnya orang yang sholat dengan tanpa inhinas. Bihaitsu tanalu rahatahu rukbataihi. Dengan gambaran nanti napa niki jenenge epek-epeke seseorang itu bisa nemplek kepada dua lututnya. Niki jenenge ruku. Nah, dengan tanpa inhinas. Sedap, langsung kula jujuk tengene inhinas. Napa inhinas niku? Ayu ta'ti ajizatahu. Dadi bokong ini gak jentit tapi maju. Wayarfa'a ra'sahu. Terus sirahe diangkat oga dingkluk ngeten. Wa yuqaddimu sadrahu dan membusungkan dadanya. Wa huwa haramun dan itu hukumnya adalah haram. Nanti inhinas itu ngeten. Jadi kula madhep mriko mawon nggih kesane ketingal. Jadi rukuk niku ngeten. Lah niku jadi bokonge niki mboten jentingan tapi maju ngeten. Nah, terus niki raine niki mboten kejen tapi dodone membusung ngeten, terus sirahe ngeten iki jenenge iki haram. Kecuali lek encen dene lara nggih dikepru gak iso ngeten wis mboten napa-napa. Lah niku jenenge inhinas. Pun. Nggih. Niku yang dimaksud dengan rukuk dengan tidak napa inhinas. Pun. Syaratnya rukuk ada 6. Syaratnya rukuk ada 6. Yang pertama, ayyasihha ma qablahu minal arkan. Yang pertama, rukun-rukun sebelumnya itu adalah sah. Rukun sebelumnya adalah sah. Jika rukun sebelumnya itu tidak sah, maka rukuknya juga tidak sah. Misalkan Fatihah gak sah. Ya rukuknya gak sah. Begitu seterusnya sujudnya nggih mboten sah. Artinya napa? Rakaat niki nganggur, gak kangge.
Nah, ngoten nggih. Jadi harus sah rukuk. Jadi satu rakaat niku semua rukunnya adalah harus sah. Jadi rukuk niku saged sah lek Fatihah sah. Takbiratul ikhrami sah. Nggih. Lek niku kok mboten sah maka rukuknya yo nganggur. Meskipun rukuk ini sempurna tapi Fatihah gak sempurna, Fatihah salah, Fatihah mboten sah nggih mboten sah rukuke. Nggih. Yang kedua, Allah yaqsida bi ghairahu. Tidak ada maksud lain ketika orang itu rukuk kecuali tujuannya rukuk. Njen kate rukuk. Dadi merkungkungkin niate panci badhe rukuk. Misalkan wonten tiyang kok misalkan ketika ngadeg salat nok mburi dhewe. Lah rada jendul ngoten ngeneki tembok terus moro-moro meh tiba, wah menisan rukuk. Lah niki berarti napa? Tidak menyengaja untuk rukuk. Utawa ngeten. Misalkan tiang badhe sujud tilawah. Sujud tilawah niku lak sujud ketika maca surat sajdah. Jadi maca surat sajdah niku moro-moro misalkan lek tinggene sing tinggene juz 30 niku surat napa niku Iqra niku lho. Surat Al-Qalam nggih. Surat Al-Qalam. Wasjud waqtarib. Allahu Akbar. Ini kan mboten rukuk. Niki niatnya mau sujud tilawah. Nah, sujud tilawah. Lah kemudian napa jenenge gak wis wis gak sida sujud tilawah. Wis oleh separuh tak rukuk ae. Nah, kan urutannya kan memang rukuk mantun maca surat. Ngoten terus rukuk. Lah niat boten sengaja mau ajeng rukuk niki wau, ternyata orang itu kok digunakan untuk rukuk, maka itu juga tidak sah. Berarti ada maksud lain selain rukuk. Ngoten. Yang ketiga ayat ma'inna fihi. Nomor 3 ada tumakninah di dalamnya. Ngoten. Apa tumakninah itu? Sukunul a'dha fi mahalliha biqadri subhanallah. Diamnya anggota pada tempatnya seukuran membaca subhanallah. Nah, ini ukurannya niku nggih. Lama yang dimaksud dengan tumakninah niku pokoknya minimal mandeke niki ukurannya wong maca subhanallah. Niku sing disebut dengan tumakninah. Nah, misalkan ngeten, nek kula misalkan nggih niki ukuran minimalnya. Nggih. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Allah niki pun tumakninah dereng. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Pun apa dereng? Kira-kira ngeten cukup mboten maca subhanallah. Ngeten gitu. Allahu Akbar subhanallah, sami Allahu liman hamidah, subhanallah. Allah. Sana mboten. Pun tumakninah dereng. Sampun nggih. Nah, nggih. Ukuran minimal tumakninah itu subhanallah. Ukuran minimalnya durasinya seukuran orang membaca subhanallah. Ngoten. Tadi misalkan kurang dari itu maka belum disebut dengan tumakninah. Nah niku gampange napa jenenge agama niku ngoten niku, tidak sulit. Yang penting pokoknya ukurannya subhanallah. Tidak terus kudu lengkap subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Niku ukurannya minimalnya adalah kalimat subhanallah. Kira-kira wonten 5 detik. Mboten wonten nggih. Tek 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 nggih. Tek sak detik cukup nggih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah nggih. Sak detik nggih. Nah, sak detik ngoten kira-kira. Nggih 1 detik niku kira-kira mbun cukup untuk mengucapkan kalimat subhanallah. Berarti niku sampun apa? Tumakninah. Nanti ben gak nyacat wong ku salat atau gak tumakninah padahal wis ukurane tumakninah. Niki sah. Nggih. Tapi lek ngimami sebaiknya nggih sedengan karena di belakang itu ada orang yang tidak kuat untuk diajak melayu banter. Ana wong sing yo kesusu. Lek kesusu ya ojo lambat-lambat. Lek
napa jenenge sing wong gak iso mlayu banter ya kudune aja cepet-cepet. Dadi napa sedengan. Dan niku aturannya untuk menjadi imam. Sampun. Nomor sekawan antakuna at-tuma'ninatu fihi yaqinan ay muta'akkidan minha. Yang keempat, tumakninahnya itu harus benar-benar yakin sudah sempurna tumakninah. Ngoten. Misalkan orang itu ragu-ragu, mau wis tumakninah apa durung? Ngoten. Mau wis tumakninah apa durung ya? Apa ya kecepetan ya? Lek ragu-ragu seperti itu, akhirnya apa? Fala yasihu, maka tidak sah. Rukuknya tidak sah. Misalkan iki mau aku tumakninah apa gak? Ragu-ragu. Kalau ragu-ragu seperti itu maka rukuknya tidak sah. Artinya rukuknya tidak sah ya satu rakaat niku mboten sah. Nggih, satu rakaat tidak sah. Bun. Nomor gangsal ayan hanya bi haitsu tanalu rahatahu rukbataihi. Merkungkung sekirane telapak tangannya itu bisa memegang kepada lututnya. Sekirane nggih fa illam yadda'uhuma bil fi'li meskipun tangane tidak gak nemplek Mas yo nggih Mas ukurane niku tangane nyekel tenggene dengkul ukurane ngoten misalkan ternyata aku gah misalkan tangan napa dengkule ana udune lek dicekel loro misalkan wis embleng-emblenge ten iki sing penting berkungkungi. Jadi intinya rokok niku tenggene merkungkunge, tidak nyekeli. Nyekeli namung damel ukuran. Ukuran niku nyekel, tapi yang dihitung rokok adalah merkungkunge. Bentuknya napa koyok siku. Nah, koyok siku niku merkungkung. Nah, ngoten. Ya napa lek rukuknya orang yang sholat dengan cara duduk. Nah, ya napa lek orang sholat duduk kan untuk sholat sunnah kan boleh. Orang sholat fardu ingkang tidak memungkinkan berdiri juga boleh dengan duduk. Ya napa carane rukuk? Carane rukuk antuhadhiya jabhatahu ma qaddama rukbataihi. Ketika batuknya niku seukuran dengan napa ngarepe dengkule. Jadi rukuknya orang yang sholat dengan duduk niku minimalnya adalah batu niku seukuran dengan dengkul sing ngarep niki. Ngarepe dengkul. Lah sempurnane ayyuhadiya maudi isujudihi. Kenceng jadi sangat lurus dengan tempat sujudnya. Nggih. Jadi ngeten rukuk. Jadi duduknya kan yang paling afdal kan duduk. Rukuknya nih Allahu Akbar. Jadi kenapa? Hampir sampai dengan tempat sujud. Lurus dengan apa niki? Dengkul. Jadi boten kena Allahu Akbar rukuk boten. Jadi sampai dengan lurus batuknya niki lurus dengan dengkul. Jadi ketika rukuknya untuk orang yang sholat dengan cara duduk. Ngoten nggih. Nah, ngoten. Lurus kali dengkul. Mboten namung merkungkung titik tok mboten. Nggih. Niku untuk ukuran orang yang sholat dalam keadaan duduk rukuknya seperti itu. Nomor 6 ayyakuna bi ghairin khinas. Nah, ini sing sampun kula sebutaken wau. Jadi tidak boleh dalam keadaan inkhinas. Jadi nika wau bokongi gak jentit, terus kemudian sirai niki mboten napa tidak dingkluk tapi malah diangkat. Jadi lek jenengan iki gambare lurus koyok napa jenenge koyok siku. Nah, sikune napa napa lek jenengan bangunan anu ndamel siku nggih, cagak ngeten nek ndamel siku. Nah niku lurusnya seperti itu. Ngoten nggih. Sampun niku ingkang berkaitan kali rukuk sakderenge kula lanjutaken menawi wonten ingkang badhe dipun diskusikan monggo. Nggih.
Nggih. Nggih, nggih. Terus ngeten, kula sampun sampaikan di awal bahwa kita harus tahu mana yang penting dan mana yang lebih penting. Ngoten nggih. Jadi supaya kita niku tidak mementingkan yang tidak penting, menyepelekan yang penting. Nah, termasuk nopo? Yang penting di dalam rukuk itu ada rukuk merkungkungnya dan tumak ninahnya. Lah bacaan subhana rabbiyal azim wa bihamdi itu hukumnya sunnah. Ngoten nggih. Menyempurnakan rukuk itu yang penting, bentuknya harus benar, ukurannya harus benar. Misalkan mboten maca niku tetep sah. Nggih, ukurannya kan ngeten, ukurannya sah karo gak. Ukurannya sah kalih mboten. Umpamane mangke itu, loh ini kan malah mboten, sebenarnya memang agama itu memang mudah. Dan sholat itu mudah, tidak dipersulit. Sampai akhirnya kalau tidak bisa Fatihah ngadeg tok oleh. Ngoten nggih. Artinya seumpama kita niku melihat orang yang kondisi sholatnya itu kok secepat itu, yang penting pokok tumak ninah berarti sampun sah. Ada tumak ninahnya. Cuma untuk ketika orang itu menjadi imam, sebaiknya ukurannya itu disesuaikan. Ngoten nggih. Niku tidak terus gampang no, mboten. Gampang no itu memang sholat itu gampang, tidak sulit. Jadi kadang-kadang kita itu terlalu penting dengan sesuatu yang tidak penting. Kayak misalkan haji. Haji niku yang penting niku adalah semua adalah ibadah badan tok, gak ono donga-donga itu ndak ada yang wajib. Haji itu gak ono dongane belas. Rukun-rukune gak ono dongane belas. Yes mek ngubengi Ka'bah. Pokoke ngubengi ping 7, mulaine teko nggene satu tempat niku nggih sing garis napa sing cagak ijo niku madepe sing dipentingno niku mawon. Baru doanya niku sak bare niku sempurna. Kenapa? Kadang-kadang wong bingung ngapalne dongane sampai lali ngubengi mek ping 5 misalkan. Jadi lah malah fatal. Mentingno bacaan rukuknya ternyata sujudnya kurang merkungkung. Inkhinas. Dan ini malah parah. Nah ngoten nggih. Jadi mangkane ini kula sebutkan rukun qauli, rukun fi'linya kula sebutkan. Supaya napa? Mboten keliru. Nggih. Mentingno bacaane rukuk debatan. Hadise gak ngene. Mpun niku sunah kabeh. Napa sing wajib? Merkungkung tumak ninah beres, sah. Aku pengen ngene ya wis bene, ya sah kok. Nggih ya sah. Lah sunah gak dijokok, yo hak-hakku to, sunah kan hakku. Kamu ora perlu kerok urus-urus. Nggih. Niku wis hakku, gak nglakoni ya bene. Ngoten nggih. Nah, makanya kita ketahui hukumnya niku supaya kita mementingkan yang penting. Ngoten. Ngoten. Ngoten nggih kita nggih. Nggih, tidak meremehkan mboten. Tidak meremehkan sunnah mboten. Nggih. Nggih. Jadi lali gak
lali ono sing misalkan meninggalkan sunnah ab'ad ngoten nggih. Terus kemudian atau salatnya tidak sempurna, misalkan rakaate kakean misalkan nggih, atau ragu-ragu dalam jumlah rakaat ngoten nggih. Lah niku mangke wis salam lho yo niku gak sujud sahwi. Lek misalkan waktunya masih pendek, maka langsung balik dalam kondisi duduk napa iftirash, kemudian sujud sahwi, kemudian salam. Niku lek waktunya pendek. Lek wis suwe, nggih wis mboten usah. Karena sujud sahwi sendiri hukumnya juga sunnah. Jadi koyok misalkan doa kunut itu sunnah ab'ad. Kalau itu ditinggalkan diganti dengan sujud sahwi. Sujud sahwinya juga sunnah. Wis salam. Misalkan males gak sujud sahwi mboten napa-napa tetep sah. Ngoten nggih. Nah niki. Niku kalau sunnah-sunnah yang tidak ab'ad itu nanti tidak diganti dengan sujud sahwi. Misalkan gak maca subhana rabbiyal azim dan seterusnya. Sampun? Nah, sampun nggih niku ingkang saged kula sampaiaken pangapunten sanget. Misalkan boten nyeceki dumateng panjenengan sedaya, mugi-mugi ilmu ingkang gedhik niki ndadosaken ilmu ingkang bermanfaat dumateng kita sedaya. Sarana rawuh kita wonten majelis ta'lim niki Allah maringi kesehatan dumateng kita sedaya. Allah maringi buka ati kita sedaya supaya luweh gampang ngiling nanggene Gusti Allah, lan mugi-mugi sarana rawuh kita niki kita sedaya dikumpulaken teng mriki, dikumpulaken malih kalih Allah tengene swargane Allah bersama orang-orang alim, orang-orang soleh, para syuhada dan para solihin. Allahumma amin. Mekaten kirang langkung nyuwun pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita akhiri kanthi wasan suratul Fatihah, dipun lanjutkan kalian doa kafaratul majlis ala hadiniyah wa ala kulli nidin salihah wa ala man wasala bis salih wa ila khadnabil Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala Muhammad.